Heather Gwanwyr Rolands yn dipyn o Heather yn yna un i ddwy'n anna se. Dwi'n o'n i'n meddwl fe rhwng y ddwy'n wedyn sy'n goch yn ddi a mae edrych y tecwyn sydd wedi cael tynnu mewn yn gyntaf yn hyn a mae Heffrod Gwanwyn yn ail ar un o bryd. Ie. Wy Heffrod dda iawn de. Yn nhw. Gywir. Aros o dda. A mae Heffrod tecwyn wedi ennill yr expo yn do. Yn y llon o'r babies yn yr agri expo yna. W'n siarad mis yn ôl nawr siarad ni. Iawn, mae'n goch yn berthyn. Does dim lot yn ni. Does dim llawer yn ni. Ddim yn siŵr iawn. Ond felly, dyna le mae'r lliw di'n cario felly. Felly na gyd yw e. Felly. Eitha manwl o'r edrych o. Na, mae un peth fod dwi'n licio gweld mewn beirniad yw bod chi'n gallu dilyn o dosbarth i dosbarth. Nawr te. Dilyn i batrwn e. A mae'n gyson i deip e. A mae Tudur wedi bod o'r trydydd dosbarth nawr o Heffrod fe. A chwod, chi dilyn i batrwn e, dilyn i deip e. Mor bwysig. A mae hynny'n bwysig yn adw. Ne, mae hyd yn oed yn gynulleidfa a phawb siort ni ar goll os na chi. Wel, mae'n eitha wir. A chwod, mwy na ni, mae byd awr beirniad i cael i first prizes i gyd. Dim gysondeb yn dyn nhw, chwod. Mae nhw, chwod, wannol deip, a wannol seis, a wannol, chwod. Ond chwod, mae Tudur yn gyson iawn o dosbarth i dosbarth hefyd, chwod yn beth am bigo. Merched ifanc, mae'r bechgyn ifanc mae wrth i bod e yn dangos o. Mae'n mwynhau. Neith honna fiwch neis yr un last. Le. Gyfagi. Mae'r ether goch na dda fyna yn ni. Mae'r fwy dysym llawer yn ni. Dim ond y lliw dwi'n meddwl. Fel sena, fiwch nes hefyd dau. Fiwch nes iawn. Rydych chi'n gweld hwnna nawr, mae'r Heffrod gyntaf fi na bach mwy o rowndus, y cario bach mwy fôn lawr i'r gosol na'r Heffrod goch. Na ring man, o'n i'n gweld, chi'n gweld hwnna nawr o fe. O'r ochr o'r tu ôl hwnna, oedd yr Heffrod fi jyst bach mwy o rowndus, y bach llawn a'ch lawr. Adi. Mae eisiau cario lawr i'r garn. Wel, chwod, godwch chi hwnna, sy'n lot o waniaeth. Ond o'r ochr. Edrych ti'r ring goch pan fydd y camera reit tu ôl iddi, mae'n edrych yn ddechrau. Ari, does dim yn ei reit o'r tu ôl, ond os chi'n cael yr angl o'r ochr o'r tu ôl, da chi'n gweld yr Heffrod, mae jyst mwy llawn, y bach mwy o rowndus ar goes ôl. Reit. Fydd o ddim yn hir nawr nes fydd e wedi gwneud penderfyniad. Just edrych trwyddo. Ydy, mae wedi gwneud o. Ar Heather Tecwyn, Jones, ti'n newid nebo. Sydd yn mynd ar wobr gyntaf. A fydd hi'n berig ar y diwedd efo. Fi o'n yn dipyn o effer i feifi nawr. Tecwyn yn derbyn y wobr. Llangyferchiadau wedi bod yn... A dwi'n Tecwyn ddim yn mynd yn aml adre o'r ffairau a fe'n carden coch ni mwy, ydw e? Mae nhw wedi bod... A yfyr un o beth wel i da dros i 40 oed yn cyrraedd mewn mor yma fel derin. Wedi dy lawr o'n i bod ar os. Na. A ti. Gwanwyn Rolands o'r bala. Yng mynd ar cil wobr. Yn ail hwnna. Ar ddyrcho. Wel, dyna trydydd dosbarth yr Heffrod drosodd. A hwyl go fawr.